ko na ang brand, medium size. Ganda rin ito. Yes, stripe. Medium size, yes, stripe. Yes, stripe, medium size. Ito pa. Gaganda ng tela. Large. Makapal na cotton, large size. Pwede itong medium to large. Yes, cotton. Tapos, ganito siya dito, madam. Oh. Yes, cotton. Stripe si Mary Sante. Medium, large. Next. Manipis lang to, madam. Manipis lang to na maganda. Ganyan siya, madam Ski, oh. Seduction. Pwede itong pang cover up. Small, medium. Small, medium. So, suotin ko mga madam, ah. Small on tag. Manipis lang to mga madam. Nakalagay sa kanya small. Kaya siya ng small to medium. Yes, manipis. Pero magandang klase. Yes, manipis. Yes, manipis. Yes, manipis. Next. Ito. Double XL si Old Navy. Pabakuna to, madam. Adjustable ang strap. Old Navy. Ganda. Double XL. Yes, Gandara. Double XL, yes, Gandara. Old Navy and cotton, ha. Pabakuna yan. Tapos adjustable ang strap, yes, Gandara. Romper. Parang XL. Large. Garage. Large size. Adjustable ang strap, cotton. Romper, madam. Large size cotton. Yes. Grabe. Large size, yes, grabe. Yes, grabe, large size. Romper. Oh, abangers kayo dyan kasi may mga naliligaw talaga eh. Na pangbonggahan. Ultra, flirt pala. Medium size. Stretchable cotton. Ayan, malambot yung pagka-cotton nito with hood. Medium, yes, hood. Grabe, Mary Sante. Yes, hood. Tas ang cute. Color pink. Pastel pink. Yes, hood. Medium size, yes, hood. Yes, hood, medium size. Ha? Yung Gandara, di ba, Ma'am Julian, yung double XL, no? Yours na si Gandara. Yung Old Navy. Eto, madam, makapal to, ha? Washable lang to, madam. Promise. Washable stain. Makapal to, mga madam Ski. O, pang medium size sa mga nagbibinata. Ayan. Panlalaki to. Pwede to panlalaki. Pang medium sa lalaki. Ayan, mga madam. Yes, quality. Ang ganda ng quality wash.